Sihova, tauhi ʻa e konisitūtone, pea fai ʻa e totonu, he ʻoku ofi haʻu ʻeku fakamoʻui, pea ofi hā mo ʻeku fakatonuhia. Ke Kalaisiʻia mo kelesiʻia ʻetau langa ki ʻitāniti. Ke tau lotu. Fakaʻā homau mata, ʻEiki, ke mau mamata ʻo ʻilo, pea fakaongo mai ke mau ongoʻi ʻoku mei he ʻAfiona tokotaha pē homau fakamoʻui. Hifo mai ho Laumālie ʻo tāpuaki makehe homau ʻaho mo e ouau mahuʻinga kuo mau kamata ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he pongipongi ni, ko hono 468 e himi ke tau hiva. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva. ʻE punou pē ki ai kotoa e faʻahinga mo e lea. ʻE fai ʻa e hū hono huafa, ngei hono fakamālōʻia. Ngangatu hangē ha kakala ʻo fakatupu fiefia. ʻE tupu pē ʻa e monūʻia, ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ʻuheina, ʻo lahi hono tāpuaki. Veesi fakaʻosi, ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa, he hinga hotau ʻuluaki, ʻe toe ʻomi he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamana. Ke tau fai ʻa e titiume ʻi hono fai ʻe taha, ke tau lau fetaliaki, tohi himi, peesi 223. ʻA hili ia pea fai ʻa e lotu ki he melino. ʻOku mau fakamālō kiate koe ʻe ʻOtua, ʻoku mau tui ko Sihova pē ʻa koe. ʻOku fakamālō leʻo lahi ki he ʻAfiona e kau ʻāngelo kotoa pē, ko e ngaahi hēvani mo e ngaahi mālohi kotoa pē ʻoku ʻi ai. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻOku māʻoniʻoni ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi kautau. ʻOku fakaongo-lelei koe ʻe he fakataha lelei ʻo e kau ʻaposetolo. ʻOku fakaongo-lelei koe ʻe he tau ongoongolelei ko e kau maʻata. Ko e Tamai ʻa e ʻAfiona ʻo e Māfimafi Taʻengata. Pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Fakafiemālie ia. Ko e ʻAlo mei muʻa ʻo taʻengata koe ʻo e Tamai. Pea hili hoʻo ikuna hono māsila ʻo e mate, naʻa ke fakaava e puleʻanga ʻo hēvani ki he kakai tui kotoa pē. ʻOku mau tui te ke hāʻele mai ko homau ʻEiki Fakamaau. Ke ke pule ke lau fakataha kinautolu mo ho kakai māʻoniʻoni ʻi he kolōlia taʻengata. Ke ke puleʻi ʻa kinautolu pea hiki hake ʻa kinautolu ki ʻolunga ʻo taʻengata. Pea te mau lotu maʻu ai pē ki he ʻAfiona ʻo taʻengata. ʻE Sihova, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, ke ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻE Sihova, kuo mau falala kiate koe, ʻoua naʻa ke tuku au ke u mā. Fakamolemole mou meʻa hifo. Ke tau fai ʻa e lotu ki he melino, pea hoko mo ia ʻa e lotu ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko e tupuʻanga koe ʻo e melino, pea ko ho manako ʻa e feʻofoʻofani. ʻOku tuʻu ʻi heʻemau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona ʻa ʻemau moʻui taʻengata. Ko e tauhi kiate koe, ko e tauʻatāina moʻoni. Ke ke maluʻi ʻa kimautolu ko ho kakai vaivai, ʻi he ʻahiʻahi kovi kotoa pē ʻa homau ngaahi fili. Koeʻuhi ke mau falala ʻaupito ki he ʻAfiona, ʻo ʻoua te mau manavahē ki he mālohi ʻo ha fili ʻe taha. Ko e meʻa ʻi he ivi ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā pē ia ʻi he Saame 67 ʻo e ngaahi Saame, pea te tau lau pē ʻi he founga anga maheni. Te tau kamata mei he ʻuluaki ʻo tau lau fakataha ʻi hono fitu ʻo e veesi. Ki he pule ʻo e hiva ke fai mo e ngaahi meʻa helefilo, ko e Saame hiva. Ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻOtua, ʻo fai homau tāpuekina, pea fakaulo mai hono fofonga ʻi homau lotolotonga. Ke fakamālō ʻa e kakai kiate koe, ʻElohimi. ʻIo, ke fakamālō kotoa kiate koe ʻe he ngaahi kakai. Ke fakamālō ʻa e ngaahi kakai kiate koe, ʻElohimi. ʻIo, ke fakamālō kotoa kiate koe ʻe he ngaahi kakai. ʻE tāpuakiʻi kitautolu ʻe ʻElohimi, pea ʻe ʻapasia kiate ia ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻoku lau maʻa kitautolu pea mei he Fuakava Motuʻa, ko e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 56 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e veesi, ʻo hiki mei ai ki hono ono ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono valu. ʻAisea, vahe 56, veesi ʻuluaki, hiki ki he veesi hono ono ʻo tuku ki he veesi hono valu. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Ko e folofola eni ʻa Sihova, tauhi ʻa e konisitūtone, pea fai ʻa e totonu. He ʻoku ofi haʻu ʻeku fakamoʻui, pea ofi hā ʻeku fakatonuhia. Pea ko e meʻa ki he hako ʻi muli, kuo luva kia Sihova, ke tauhi kiate ia, pea ke ʻofa ki he huafa ʻo Sihova, ke nofo ko ʻene kau sevāniti, ʻilonga ʻa ia ʻoku tauhi ʻa e Sāpate, ʻo ʻikai maumau hono tapu, pea ʻoku nau puke maʻu ki heʻeku kovinānite. Tala atu, te u ʻomi kimoutolu ki hoku moʻunga tapu, pea te u fakafiefiaʻi kinautolu ʻi hoku falelotu. Ko ʻenau ngaahi feilaulau moifua, mo ʻenau ngaahi feilaulau kehe, ʻe fai ha hōifua ki ai ʻi hoku funga ʻōlita. He ko hoku fale ʻe ui ko e falelotu mo e ngaahi kakai kotoa pē. Ko ʻAtonai Sihova eni mei he taʻehāmai, ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku tānaki mai ʻa e kau fakahē ʻo ʻIsileli. Te u toe tānaki mai mo e niʻihi ange, tuku kehe hono kau fakahē ʻoʻona. ʻĒmeni. hiva pea mo e fakalāngilangi ʻo e pongipongi ni. Talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē. Mālō e hiva, pea mālō hono fai. Folofola ʻoku lau he houa ko eni toʻo ia mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 11 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he 22, toe hoko atu ki he veesi 29 ki he 32 ʻo e konga. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 11, ʻuluaki ki he 22, hiki he 29 ki he 32. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e talanoa. Pea ʻoua leva, kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua hono kakai? Mole ke mamaʻo. He ko au foki ko e tangata ʻIsileli, ko e tokotaha ʻi he hako ʻo ʻEpalahame, ko ha haʻa Penisimani. Kuo ʻikai liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, ʻa e kakai naʻa ne tokameaʻi. Tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻapē ki he lau ʻa e Tohi Tapu ʻi he vahe ʻoku kau kia ʻIlaisiā? ʻA ʻene hū ki he ʻOtua, heʻene talatalaaki ʻa haʻa ʻIsileli ʻo pehē, ʻEiki, kuo nau tāmateʻi hoʻo kau palōfita, kuo nau holoki ho ngaahi ʻōlita, pea ko au tokotaha pē ʻoku toe, pea ʻoku nau kumi kiate au ke tāmateʻi. Ka naʻe fēfē ʻa e folofola naʻe fai kiate ia? Kuo u fakatoe maʻaku ha kau tangata ʻe toko 7000, ʻa ia kuo teʻeki hanau momoʻi tūʻulutui kia Peali. Pea ko ia, pehē foki ʻi he taimi ko eni, ʻoku ʻi ai ha toenga kuo toe, ko e meʻa ʻi he fili ʻoku fai ʻofa pē. Pea kapau ʻoku fai ʻofa pē, pea tā ʻoku ʻikai kei tefito ki he ngāue. He ka ne pehē, tā ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai kei ko e ʻofa. Pea ko ta fēfē eni? ʻE, ko e meʻa naʻe kumi ki ai ʻe haʻa ʻIsileli, kuo ʻikai te nau hokosi ia, ka kuo hokosi e siʻi haʻa fili, ka ko hono toe kuo fakafefeka. ʻO tatau tofu pē mo ia kuo tohi, kuo tuku kiate kinautolu ʻe he ʻOtua ha laumālie fakaongonoa, ha ngaahi mata ʻe ʻikai te nau sioʻaki, mo e ngaahi telinga ʻe ʻikai te nau fanongoʻaki. Pea ʻoku kei pehē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku meʻa foki ʻe Tēvita ʻo pehē, tuku ke hoko ʻenau keinanga ko e helepuna, ko e kupenga, mo e tauhele, mo e nunuʻa. Tuku ke fakapoʻuli honau mata, ke ʻoua te nau mamata, pea ʻai ke ngaope mai pē honau tuʻa. Ka ʻoua koā, naʻe tuʻutuʻuni ʻenau tūkia koeʻuhi ke nau tō ʻaupito. Mole ke mamaʻo, ka ko e meʻa ʻi heʻenau hinga, kuo hoko ai ʻa e fakamoʻui ki he Senitaile, koeʻuhi ke fuaʻa ʻa e faʻahinga ko ē. Pea ko eni, kapau ko ʻenau hinga ko e fakakoloa ʻo māmani, pea ko honau fakamasiva ko e fakakoloa ʻo e Senitaile, huanoa ha meʻa ʻe maʻu mei honau fakakakato. Ka ko ʻeku lea maʻamoutolu ʻa e Senitaile, pea ko ia ʻi heʻeku nofo ko e ʻaposetolo ʻo e Senitaile, ʻoku ou fakahikihikiʻi hoku lakanga, heiʻilo te u fakatupu ha fuaʻa ʻi naʻi ʻoku sinona, ʻoku fakamoʻui ai hanau niʻihi. He kapau naʻe hoa mo honau liʻaki ʻa e fakalelei ʻo māmani, pea ko e hā tū ha meʻa ʻe hoa mo honau toe maʻu mai? Ko ha moʻui tofu pē mei he mate. He kapau naʻe tapu ki he ʻEiki ʻa e polopolo ʻa e takaonga mā, ʻoku tapu mo e takaonga. Pea kapau ʻoku tapu ki he ʻEiki ʻa e tefito, ʻoku tapu mo e ngaahi vaʻa. Pea neongo ʻe tuʻusi ha vaʻa niʻihi, pea ʻomi koe ko e ʻōlive vao, ʻo hunuki ki he ngaahi vaʻa, pea ke ʻinasi fakataha mo kinautolu ʻi he tefito. ʻA ia, ʻoku mei ai ʻa e māʻuiʻui ʻo e ʻōlive, ʻio, neongo ia ka ne taʻeʻoua te ke luki he ngaahi vaʻa na, pea neongo hoʻo luki, talaʻehai ai ko koe ʻoku ke tuʻuaki ʻa e tefito, ka ko e tefito ʻoku ne tuʻuaki koe. Pea te ke pehē nai, ka naʻe tuʻusi ʻa e ngaahi vaʻa koeʻuhi ke hunuki kita. Ka naʻe fai, naʻe tuʻusi kinautolu ʻenau taʻetui, pea ʻoku ke tuʻu koe hoʻo tui. ʻE, ʻoua te ke angahiki, ka ke manavasiʻi. He kapau naʻe ʻikai maʻemaʻekina ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi vaʻa totonu, pea talaʻehai te ne mamae kiate koe. Uē, vakai ā ʻa e angalelei mo e fai māsila ʻa e ʻOtua, Ko e fai māsila ʻa ʻEne ʻAfio kiate kinautolu naʻe hinga, ka ko e fai ʻofa kiate koe, ʻo kapau te ke nofo maʻu ʻi heʻene fai ʻofa. Hiki ki he veesi 29 ki he 32. He ko e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua mo ʻene tuʻutuʻuni lakanga ʻoku ʻikai liliu. He hangē naʻa mou talangataʻa muʻa ki he ʻOtua, ka mou maʻu meesi eni ʻi he talangataʻa ʻanautolu. Pehē foki, kuo talangataʻa eni ʻa e faʻahinga ko ē, koeʻuhi ko e meʻa hoʻomou maʻu meesi, pea faifai pea nau maʻu meesi mo kinautolu. He kuo loki ʻe he ʻOtua e kakai kotoa pē ki he talangataʻa, koeʻuhi ke ne fai meesi ki he kakai kotoa. ʻĒmeni. Ngataʻanga e folofola maʻatautolu pongipongi ni. Ko e Kosipeli ʻe lau maʻatautolu he pongipongi ni, hā ia he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, 15 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he 10 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 28. Mātiu vahe 15, veesi 10 ki he 28. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ne ui ange ʻa e kakai ʻo ne pehē kiate kinautolu, Fanongo mai ka mou ʻilo. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku hū ki he ngutu ʻoku ʻuli ai ha tangata. Ka ko ia ʻoku hū mei he ngutu, ko eni ia ʻoku ʻuli ai ʻa e tangata. Pea naʻe toki ʻunuʻunu atu ʻe he kau ako, ʻo nau pehē ki ai, ʻOku ke meaʻi naʻe tūkia ai ʻa e kau Fālesi ʻi heʻenau fanongo ki he lea na? Ka ka tali ʻe ia ʻo pehē, ʻIlonga ha tō ʻakau ʻa ia naʻe ʻikai ko e fai ʻe heʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi, ʻe taʻefuʻu ia. Tuku ai pē ʻa kinautolu. Ko e koto taki muʻa kui kinautolu. Pea ka taki ʻe he kui ʻa e kui, te na fakatoutō ki ha luo. Pea tali ʻe Pita ʻo lea ki ai, Fakamatala mai ʻa e fakatātā ni. Pea ne pehē, ʻOku kei taʻeʻilo mo kimoutolu foki? Kuo teʻeki koā ke mahino atu, ka ʻilonga ha meʻa ʻoku hū ki he ngutu, ʻoku mole ia ki he kete, pea toki lako atu ki tuaʻā? Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku hū mei he ngutu, ʻoku mei he loto. Pea ko ena pē meʻa ʻoku ʻuli ai ʻa e tangata. He ʻoku mei he loto ʻa e ngaahi fakakaukau pango, ʻa e ngaahi fakapō, ʻa e ngaahi faikovi ʻālafia, ʻa e ngaahi feʻauaki, ʻa e ngaahi kaihaʻa, ʻa e ngaahi tukuakiʻi, ʻa e ngaahi lau kovi ki he ʻOtua. Ko eni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻuli ai ha tangata. Ka ko e kai taʻefanofano, ʻoku ʻikai ʻuli ai ʻa e tangata. Pea ʻalu ʻa Sīsū mei he feituʻu ko ia ʻo ne mole ki he ngaahi potu ʻo Taia mo Saitoni. Pea ʻiloange ko ha fefine Kēnani naʻe nofo ʻi he tafaʻifonua ko ia, naʻa ne ʻalu atu ʻo kalanga ʻo pehē, ʻE ʻEiki, ko e hako ʻo Tēvita, ke ke ʻaloʻofa mai, ko siʻeku taʻahine ko e meʻa kovi ange hono ʻāvea. Ka naʻe ʻikai haʻane kiʻi lea ki ai. Pea ʻunuʻunu atu ʻene kau ako, ʻo nau kole kia Sīsū ʻo pehē, Fakaʻataʻatā ange ʻa e fefine, he ʻoku ne tangi toupili mai. Ka ka tali ʻe ia ʻo ne pehē, Kuo ʻikai fekau mai au, ka ki he fanga sipi kuo mole ʻi he hako ʻo ʻIsileli. Pea haʻu ʻa e fefine ʻo tūʻulutui kiate ia ʻo ne pehē, ʻEiki, tokoni mai. Ka ka tali ʻe ia ʻo ne pehē, ʻOku ʻikai ngofua ke toʻo ʻa e mā ʻa e fānau ʻo lī ki he fanga kulī. Pea pehē ʻe he fefine, Ka naʻe fai, ʻEiki, he ʻoku kai ʻa e fanga kulī foki he ngaahi momo ʻoku ngangana mei he tēpile ʻa honau ʻeiki. Pea tali Sīsū ʻo ne pehē ki ai, Fefine, tā ʻoku lahi hoʻo tui, ʻe fai maʻau ʻa e meʻa ʻoku ke loto ki ai. Pea naʻe moʻui ʻene taʻahine mei he feituʻulaʻā ko ia. ʻĒmeni. Fakatulou atu ʻEiki Lupe Pauʻu, Talamasina, ʻAliʻi ʻo e Hau, Tuita Taione. Pehē ki he Huʻakavameiliku, kau minisitā ʻa e Kalauni, Sekelitali Pule Kapineti, Pule Fakavahe, Salamasina Laulii, kae pehē ki he fāmili ʻo Tēvita Fatafehi Puloka. Pule Fakavahe kae ʻumaʻā ʻa e ʻōfisa kolo, vāhenga Kolomotuʻa. Tuku muʻa kau ʻoatu e faingamālie ko eni ke u talitali ai ʻa kimoutolu kuo mou meʻa mai ki he Sikaina, pea mo e ʻapi ko ʻIsileli. Ko e falelotu ko eni, ko e huufi falelotu fakamuimui taha ia ʻa e Taʻahine Kuini kuo ungafonua, Kuini Halaevalu Mataʻaho. ʻA ʻene huufi eni Tīsema 2013. Ko e huufi fale fakamuimui taha ia ʻa e Taʻahine pea ne toki pekia. ʻOku mau fiefia koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e lakanga foʻou kuo ʻi ai ʻa Tēvita Fatafehi Puloka ʻi he pongipongi ni. ʻOku ʻikai lava he fakamatala ia ko eni ke ne ʻoatu ʻa e fiefia mo e houngaʻia mo e mavava ʻi homau laumālie, koeʻuhi kuo mau kau he lau, pea mau lau he kau. Feʻunga pē ʻa hono fakakakato e fatongia fakanofo ko ia ʻo Tēvita Fatafehi Puloka ʻi he Sāpate Siaʻatoutai, he ko e taha eni ʻo e kau ako tutuku ʻa e Siaʻatoutai. Ko e fuofua polokalama pātaimi ʻa e Kolisi Siaʻatoutai naʻe tuku ia ki tuʻa, ko Tēvita Fatafehi Puloka naʻe kau ʻi hono kau ako ʻuluaki. Pea mou meʻa pē ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoka failotu ʻa Tēvita Fatafehi Puloka ʻi Fale Alea, ko e ʻaho ko ia ʻe kē ai ʻa e Fale Alea. Pea ko e fōtunga pē ia ʻo e laumālie, ka hifo e laumālie, ko hono fakamatala e laumālie, taimi naʻe hifo ai, naʻe lea ʻa e fuʻu kakai he lea kehekehe. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ko e ʻuhinga ʻoku hoko e taimi ʻoku lotu ai ʻa Tēvita ʻi Fale Alea, ko ha taimi longoaʻa ia ʻa Fale Alea. Ka ko e taimi ia ʻoku fakahaaʻi ai ʻa e loto ʻo e Fale Alea mo e Tonga kotoa. ʻOku mau fiefia hoʻomou meʻa mai, Taʻahine. Fiefia ka ko hano fiefia ʻiate kimautolu. ʻIkai lava mapukepuke ʻemau fiefia. Pea hangē kuo tala pē, lau pē he lokua ko e moana hono tāputa. ʻO hangē kuo mau lau pē ko ʻemau minisitā. Ka ʻoku kei fakatalutalu e lea ʻoku mau nofo ʻaki. Ko T. Puloka eni ʻa tautolu. Ko T. Puloka eni ʻa tautolu. Ko ia ia homau hingoa. Ko ia ia homau kakala, mau nofo ʻaki he kāingalotu ni. Pea ʻoku mau fiefia ke talitali lelei kimoutolu, fakataha pea mo e ʻaho, fakataha pea mo e faifekau, fakafofonga e ʻaho Siaʻatoutai, ke fai ʻa hono malangaʻi ʻo e ʻaho ni. Ka ai hamou meʻa atu, tauange pea mo e Sikaina ke ne hulungia kimoutolu, ke mou fonu ʻi he kelesiʻia mo Kalaisiʻia. ʻA e ngāue kotoa pē ʻoku mou fai ʻi taimi, fai pehē ai pē ki ʻitāniti. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Kole ke fai ʻetau lī paʻanga fakamolemole. Ke tau lotu. Ko eni ʻEiki, hoʻo ʻinasi, mei he ngaahi meʻaʻofa pē naʻe foaki pē ia pea mei he ʻAfiona, ke ma tauhi ʻaki homau ngaahi fatongia, homau ngaahi fāmili. Pea ʻoku mau toe fiefia pē ke toe momoi atu pē ʻa e kiʻi konga sēniti ni, koeʻuhi pē ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi he loto mo e laumālie, fai ʻaki ʻa e foaki, koeʻuhi pē ko ho sino hā mai ka ko ho siasi, pea mo e tauhi lotu ʻoku mau fai. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, hifo ha tāpuaki, mo fakakoloa kinautolu ni kotoa pē, kuo fai ʻa e foaki ʻo e pongipongi ko eni. Tuʻunga tamaioʻeiki ʻoku fakafofonga mai ʻa e momoi ʻo e feilaulau ni, momoi fakataha atu pē ia ki he ʻAfiona. Tāpuaki, tāpuaki pea ke fakamonūʻia. Ka ia ko ia pē ʻoku ʻi heni pea mo e feilaulau ʻo e ʻaho ni, fakaʻilongaʻi ʻaki pē ʻa e mahuʻinga ʻa e teu tangata ʻoku fai he ʻapi ko Nafualu mo e Kosikosia Toutai. Tāpuekina pea ke fakamonūʻia mai e fāmili, Nafika ʻo Malupe, fānau, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē. Huafa pē taha ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā pē muʻa e faingamālie ko eni ke tau hoko atu ki he taha ʻo e ngaahi ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ʻi heni ai ʻa e Sekelitali Pule ʻa e Kapineti, fakafofonga mai e ʻŌfisi Palēmia koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei ʻo fakafofonga atu kauʻātoa kae ʻumaʻā ʻa e siasi, koeʻuhi ko e fatongia kuo mou afeitaulalo ke ʻomi ia ki he falelotu Sikaina ke fakakakato ai ʻa e fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Ko ia ko e fiefia ia, ʻa e siʻi e houa ia pea mo e ʻaho. Ka ʻoku ou talitali lelei ʻa e feituʻu na ke fakakakato ʻa e ouau mahuʻinga ʻoku tau tatali ki ai he ʻaho ni. Ka ia ko ia pē pea mo e fakamonūʻia atu ki he fatongia leveleva e malanga. Tuʻa ʻofa atu. Tulou atu, tulou atu taʻahine. Pea ki he faifekau, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato kuo fakahoko atu. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e tohi folofola fakanofo ʻo e houa ko eni. Ko e ʻŌfisi Palasi Nukuʻalofa. Kia Tēvita Fatafehi Puloka Kolomotuʻa. Hangē ko e mafai ko ia kuo foaki kiate au ʻe he lao mo e Konisitūtone ʻo Tonga, ko ia ʻoku ou fie fakahā kiate koe ʻi he tohi ni, ʻa ia kuo ongoʻi loto fiemālie ke u fakanofo koe ko e Minisitā ki he Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻo hangē ko e fokotuʻu kuo fakahoko mai kiate au mei he ʻEiki Palēmia. ʻE lau ʻoku kamata pē hoʻo fakanofo ni mei he ʻaho 17 ʻAokosi 2026. ʻOku ke maʻu kakato heni ʻa e ngaahi mafai mo e monūʻia ʻo e lakanga kuo u fakanofo koe ki ai. ʻOku ou tui te ke tali loto fiemālie ʻa e fakanofo ni, pea te ke fai ʻo sikiavelenga ai pē ʻi he meʻa hono kotoa pē, telia e puleʻanga mo e fonua, ʻo hangē pē ko ia naʻe fai mai ʻi he kuohili ange. ʻA ia te tau feinga ai pē ke hoa mo taau mo e lao mo e Konisitūtone ʻo Tonga. Fakamoʻoni huafa ki ai, Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻa e fakakoloa. Pea mei he Saame ʻo e ʻaho ni, ko e fiefia pē ia, pea mo e fakafetaʻi. Pea mei he falelotu Sikaina mo e ʻapi ko ʻIsileli, ʻapi ko Tangata Hē, kae ʻumaʻā ʻa Tongatapu ʻUluaki. Ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻOtua ʻo fai homau tāpuekina. Pea fakaulo mai hono fofonga ʻi honau lotolotonga. Kae ʻilo ho hala ʻe māmani, mo ho fakamoʻui ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai. Ke fakamālō ʻa e kakai kiate koe, ʻElohimi. ʻIo, ke fakamālō kotoa kiate koe ʻe he ngaahi kakai. ʻE, ke fiefia e ngaahi puleʻanga mo Hakailangitau. He te fakamaau e ngaahi kakai he totonu. Pea ko e ngaahi kakai ʻo māmani, te ke taki kinautolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sihova ʻElohimi, talu ʻitāniti naʻa ke ʻi ai. Ka ko ho leʻo na, ko hai ʻe fanongoa? ʻOua ke folofola, ke maama mai. ʻOtua Māfimafi, ʻoku kei māfimafi pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku ke kei tuʻu ki muʻa pē talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko e houa ʻoku fakakoloa. Kae toe fēfē, ʻoku meʻite ʻa e loto mo e laumālie. Meʻa ena ʻEiki Lupepauʻu Taione, kae ʻumaʻā e houʻeiki Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā houʻeiki minisitā e fonua, Sekelitali Pule, kae ʻumaʻā e kau taki e ngaahi potungāue, mo e kau ngāue fakafofonga mai e puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio. ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili Toketā Mapuloka, ʻapi ko Haʻa Fakatolosiʻi, Sina Lauli, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo loto Kolomotuʻa, Pule Fakavahe, kae ʻumaʻā e ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili mo e vāhenga mo e siasi. Ko ʻemau fiefia, he ʻoku teʻeki tuʻo taha ke liʻaki kimautolu ʻe he ʻAfiona. Ko koe pē. Ko koe pē naʻa ke ui ʻa e ʻaho, pea mo e fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea ko ʻemau fakafetaʻi ia. Kuo tali ʻe Tēvita Fatafehi Puloka ʻa e finangalo pea mei loto tatau, kae ʻumaʻā e puleʻanga koeʻuhi ko e fatongia ni. ʻOtua Māfimafi, ʻoku kāfakafa ʻa e fatongia ia. Ka ko ʻemau kole, fakataha mo e fatu Saame, ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa mai ʻo tāpuekina hoʻo tamaioʻeiki. Feilaulau mo e ʻaofuatō, ke hiki pē ʻa e ʻAfiona, kae ʻumaʻā ʻa Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e puleʻanga ni. Tāpuaki pea ke fakaivia, fakamonūʻia, koeʻuhi ko e fatongia ni, ke lakalaka ʻi monū, pea hā ai pē langilangi ʻo e ʻAfiona, ʻOtua Māfimafi, pea fai ʻapasia mo fai punou ʻa e meʻa kotoa pē, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Meʻite e ʻapi ko Tangata Hē, kae ʻumaʻā e Sikaina mo e ʻapi ko ʻIsileli. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki, tāpuaki, tāpuaki pea ke fakamonūʻia. Momoi atu ʻa hoʻo sevāniti, kae ʻumaʻā e toenga e fatongia ʻoku ui kiate ia, ke takimuʻa ai pē ʻa e ʻAfiona. Fai ai pē hono fakakoloa, kae ʻumaʻā hono fale, pea ke hifo ʻa ha tāpuaki fakakoloa kimautolu. Huafa ikuna pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ki he ʻafio ʻi hotau lotolotonga, pea ki he potu tapu ni. Fakatapu atu Taʻahine Luipau, Tuita Taione, pehē kia Tupou ʻAhomeʻe mo houʻeiki. ʻAi foki fakatapu ki he houʻeiki Minisitā Kalauni ʻoku tau ʻi heni, kau fofoga Fale Alea, pea pehē ki he Sekelitali mo e Fakafofonga ʻo e Puleʻanga Tonga. Fakatapu atu ki he faifekau, pea mo e sētuata mo e Siasi ʻo ʻIsileli. Mo kimoutolu kotoa ʻoku tau ʻi heni. Tau kau kotoa he maʻuʻanga kelesi makehe. Kae ʻatā mo e kiʻi motuʻa ni ke tuku atu ha fakamālō, fakafofonga atu e tamaioʻeiki ko eni. Ha fakafetaʻi mo fakamālō ki Heʻene ʻAfio, pea pehē ki he Puleʻanga, he tuku mai e falala ke fakahoko e tamaioʻeiki ni, Tēvita Fatafehi Puloka, ke hoko ko e Minisitā. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi mo e fakafetaʻi maʻu koloa mei he fāmili, ki he tuku mai e falala ʻoku mou tuku mai ʻo fakaʻinasi ʻaki. ʻIkai toe tuku ha ivi, fai ʻene lelei taha. Pea mau fiefia kātoa ai. Fiefia ai kāinga, fiefia ai fāmili. Fumaka ko Pauline, Homalēʻia, ʻapi ko Fakataumai, mei ʻOtu Haʻapai. Pea pehē ki he kāinga ʻIsileli ni, mo e kātoa e Tongatapu ʻUluaki, kāinga Tongatapu ʻUluaki. ʻOatu e fakamālō mo e houngaʻia moʻoni. Fakafetaʻi. ʻOku ou kole fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha fakafōtunga ʻoku ʻikai ke taau, kole fakamolemole, hūfanga pē he kolosi. Mālō ʻaupito. Ko hono ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 596 e himi. Kātaki fakamolemole, mou meʻa ke tau hiva. Sīsū ʻafeʻi taulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe, he kumi ʻa e fonua lelei. ʻAfeʻi mai ā nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Mau fuʻu ongoʻi ē, ko e kau muli kimautolu. Ko e sola mo e vūlangi pē, mamaʻo he fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Veesi 4C. Sīsū ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa e maumau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, Fefine, tā ʻoku lahi hoʻo tui, ʻe fai maʻau ʻa e meʻa ʻoku ke loto ki ai. Pea naʻe moʻui ʻene taʻahine mei he feituʻulaʻā ko ia. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, Tamai, ʻAlo, mo Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu tapu ni, mo e falelotu Sikaina, ko e hakeʻanga ʻo e fakafetaʻi, ko e hifoʻanga hotau tāpuaki. Tapu atu ʻEiki Lupepau Taione, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu Huʻakavameiliku kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā homou ngaahi fāmili. Tapu atu ki he Sētuata Lahi, Kau ʻAtoa, Pahulu, kae ʻumaʻā Fale Matāpule. Fakatapu makehe ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga. Fakamolemole, tuku ke u hūfanga atu pē he toenga ʻo e ngaahi fakatapu kuo ongona, kae ʻatā ke fakamonū hotau koloa, koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga ko eni, Sāpate Siaʻatoutai, mo e fakafetaʻi he aʻusia he Kolisi ko Siaʻatoutai ʻa e taʻu ʻe 78, ʻa e teu tangata ʻoku fai mei he ʻapi ko Nafualu, fakakoloa ai ʻa Tonga, kae ʻumaʻā muli, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e Siasi ke aʻusia ʻe he Tonga ʻa ʻitāniti. Fakafofonga atu ʻa e puleako, kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue mo e Kolisi Lolotonga, he fakamālō loto houngaʻa, koeʻuhi ko e ʻofa mo e tokangaekina ʻoku mou fai ki he ʻapi ko Nafualu, kae ʻumaʻā ʻenau talamonū mai ki he ngaahi fatongia kotoa pē mo e poupou ʻoku fai ange pea mei he ngaahi siasi fakakolo. Ko e potu folofola ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fakaʻilongaʻi ʻaki pē ʻa e ʻaho pea mo hono mahuʻinga, ʻoku toʻo pē ia pea mei he Kosipeli hono fai ʻe Mātiu, 15 ʻo e vahe, 28 ʻo e veesi. Pea tali ʻe Sīsū kiate ia, Fefine, tā ʻoku lahi hoʻo tui, ʻe fai maʻau ʻa e meʻa ʻoku ke loto ki ai. Pea naʻe moʻui ʻene taʻahine mei he feituʻulaʻā ko ia. ʻI he kaveinga ʻOku ou toʻotoʻo mai ke poupou pē ki he kaveinga, ki he folofola ʻo e pongipongi ni. ʻOku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Talu pē pea mei he kamataʻanga ʻa e fakatupu meʻa ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene ʻafeitaulalo ke tataki mo tauhi, ʻo fakatatau pē ki heʻene ngaahi palōmesi mo ʻene ngaahi talaʻofa, pea mo e kei fakamoʻoni ʻa e toʻu tangata mo e toʻu tangata ki he moʻoni taʻetoeueʻia ko ia. Ko e tuʻu ki muʻa, ko e ʻOtua tokotaha pē. Talanoa ʻo e pongipongi ni, konga ʻe ua, talanoa e kosipeli ʻo e pongipongi ni. Veesi 10 ki he 11, pea mo e 22 ki he 28, ʻa ia ʻoku tō ai ʻa e fakamamafa ʻo e pongipongi ni. Kuo ʻi Taia mo Saitoni ʻa Sīsū, matamata ko ʻene ʻi ai ke maʻu ha mālōlō. ʻO fakatatau ki he talanoa e kosipeli, ki he ngāue lahi kuo ne feia, ʻa e ngaahi mana mo e fakamoʻui mahaki, pea ʻoku feʻunga pē ke fai ha mālōlō. Ka naʻe lava, fakatatau ki he hiki talanoa ʻoku fai ʻe Maʻake mo Mātiu, naʻe ʻikai lava ha mālōlō. ʻUnu mai ʻa e fefine ko eni he pongipongi ni. Ko e fefine Kēnani, ʻo kalanga, ʻEiki, tokoni mai. Hako ʻo Tēvita ē, ke ke ʻaloʻofa mai ko siʻeku tama ʻoku puke. Pea naʻe ʻikai tokanga e ʻEiki ia ki ai. Ka ne tangi pē mo e toupili. Pea ʻunuʻunu atu ʻene kau ako ʻo toe fakamanatu atu, ʻEiki, ko e fefine ʻoku ne tangi, ʻoku ne fiemaʻu ha tokoni. Pea ko e folofola naʻe tō mei he fofonga ʻo e ʻEiki, hangē ʻoku ne langaʻi ha tokanga makehe. Talaange ʻe Sīsū, ʻanefē? ʻAnefē ia ke ʻoange ʻa e mā ʻa e fānau ki he fanga kulī? Kau tui pē kapau naʻa ko ha taha ʻiate kitautolu, te tau mofisi, mofie ʻEiki. Ka ki he fefine ko eni, naʻe taha pē ʻa e meʻa naʻa ne ʻamanaki mo fakaʻamu ki ai. Ka ne fai, ʻEiki, he ʻoku kai pē ʻa e fanga kulī mei he ngaahi momoku ngangana mei he tēpile ʻa ʻene ʻeiki. Pea tali ʻa Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, Fefine, tā ʻoku lahi hoʻo tui. ʻE fai maʻau ʻa e meʻa ʻoku ke kole ki ai. Pea naʻe moʻui ʻene taʻahine mei he feituʻulaʻā ko ia. Ko ia hotau veesi, fai ai ʻetau fakalaulauloto. ʻOku ʻi ai ʻa e moʻoniʻi meʻa ʻoku feinga e fatu kosipeli ko Mātiu ke fakaeʻa ʻi heʻene talanoa. Ko Sīsū, ko e tuʻi ia maʻa e kakai Siu. Pea ʻikai ia ko ia pē, ko e fakamoʻui ia ʻo māmani. Taha e moʻoni ko ia ʻoku feinga ʻa Sīsū ke fakakakato ʻia Sīsū, ko e talaʻofa kia ʻĒpalahame, pea mo e talaʻofa kia Tēvita. ʻI he kamataʻanga pē ʻo ʻene kosipeli, ʻoku kamata ʻaki ʻa e hoko ʻo Sīsū Kalaisi, ko e hako ʻo Tēvita, ko e hako ia ʻo ʻĒpalahame. ʻA ia ʻoku fetaulaki ʻia Sīsū ʻa e ongo talaʻofa ko ia, ʻa e talaʻofa ki he hako ʻo Tēvita, mo e talaʻofa ki he hako ʻo ʻĒpalahame. ʻE hoko ia ko e monūʻiaʻanga ʻo e faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Sēnesi vahe 12, veesi 1 ki he 3. Pea ko e talaʻofa kia Tēvita, ʻe fokotuʻu hono hako ʻi hono taloni ʻo taʻengata. 2 Sāmiuela vahe 7, veesi 10 ki he 14. Ko e ongo talaʻofa ni ʻoku fakakakato ia ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku talanoa ki ai ʻa e kosipeli ʻo e pongipongi ni. Pea ʻi he talanoa ai pē ʻo e pongipongi ni, fakakakato fakakonga ʻa e talaʻofa kia ʻĒpalahame ʻi he Fuakava Motuʻa, pea mo e tāpuaki kotoa pē ʻo e Fuakava Motuʻa, ʻoku maʻa e hako pē ʻo e fale ʻo ʻIsileli. Mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku nofo ia ke fakamatala ʻa e fakamoʻoni fakakonga pē ʻa e talaʻofa ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame, kae ʻumaʻā ʻa hono hako, ʻa haʻa ʻIsileli. Ko haʻa ʻIsileli ko e kakai fili ia ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻa e ʻOtua naʻe talaʻofa maʻa ʻIsileli. Ko e kakai naʻe tāpuekina makehe ʻe he ʻOtua. ʻIa Nōmipa vahe 22, naʻe ui ʻe he tuʻi Moape ʻa Pēlaki, ʻa Pēlami ko e palōfita, ke fakamalaʻiaʻi ʻa ʻIsileli. Ka naʻe haʻu pē ʻa Pēlami ʻo fai hono fakamonūʻiaʻi, koeʻuhi ko e talaʻofa, ko e kakai tāpuekina pē kinautolu. ʻIo, ko e kakai kuo ʻosi fakamonūʻiaʻi pē ia ʻe Sihova. ʻA ia ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻa Sihova naʻe nofo ia ki haʻa ʻIsileli. Naʻe ʻikai ha toe kakai ʻi māmani naʻa nau ʻinasi he tāpuaki ko ia ʻa Sihova. Ka neongo ia, naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻe hoko ho hako ko e monūʻiaʻanga ʻo e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻi māmani. Ko ia ʻia Mātiu, ʻoku ne feinga ke fakamoʻoni ko Sīsū maʻa e ʻIsileli pē. Kae hoko mo ia ʻa e pekia mo e toetuʻu ikuna ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamoʻoni ko Sīsū Kalaisi maʻa e taha kotoa pē. Pea lave ai ʻa e fefine Senitaile, ko e muli mo e ʻauhē ʻo e talanoa ʻa e pongipongi ni. Ko hono fakamatala ʻo e fefine ko eni, ko e Sailo mei Finisia. Naʻe ʻikai kau ia ʻi he talaʻofa mo e kakai fili ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he pongipongi ni, kuo kau ʻa e muli ʻi he talanoa. Kuo kau ʻa e muli he talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻia ʻĒpalahame, ko e monūʻiaʻanga ʻo e taha kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai taau ai ke toʻo ʻa e mā ʻa e fānau ʻo lī ki he fanga kulī. ʻA ia ko e fakamoʻui ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e folofola. ʻOku ʻikai taau ke ʻinasi ʻa e muli mo e ʻauhē he fakamoʻui. Ka naʻe kei vilitaki pē ʻa e fefine ia. Mālie ʻa e tali. Naʻa mo e kulī, tapu pē pea mo e feituʻu na. ʻE moʻui pē mei ha koloa ʻe tō mai mei ho fofonga, ke ʻinasi ai ʻa e muli mo e tuʻa ko au. Ki he muli ni, ko e moʻuiʻanga ʻo e fānau ʻa haʻa ʻIsileli, ko e moʻuiʻanga ai pē ia ʻo e muli mo e ʻauhē. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni. Kuo fakamahino ʻe he muli, ʻoku ʻi ai hoku faingamālie ke u ʻinasi ʻi hoʻo fai fakamoʻui. Ha ko Tēvita ē, tuʻi totonu, ka ko e tuʻi ʻa e ngaahi tuʻi, ʻaloʻofa mai ke u ʻinasi hoʻo fakamoʻui. Ko e tautapa ia ʻo e Saame 67 ʻo e ʻaho ni pea mo e pongipongi ni. Ka naʻe ʻilo pē he fefine kimuʻa, pea ko ʻene toki fakahā eni. Ko hono fakakakato eni ʻa e palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, kia Mātiu. Ko e ʻOtua ʻoku ne ongoʻi kitautolu. Ko e ʻOtua maʻa e taha kotoa pē. Ko e ʻOtua ia ʻo Tonga. Ko e ʻOtua ia maʻa kitautolu. Ko e ʻOtua ia maʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai mo e taʻu ʻe 78 ʻo ʻene fakahoko fatongia maʻa Tonga mo māmani. Siasi, kae ʻumaʻā houʻeiki, ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Kuo tupangi ʻe he fefine ʻa e matapā ʻo e fakamoʻui ʻi he pongipongi ni. Pea kuo fakaʻatā ʻe Kalaisi ʻa e laumālie uli naʻe tofanga ai ʻa e kiʻi fefine ni, ke fakamahino, ko ʻeku haʻu ke fakamoʻui ʻa e taha kotoa pē. Pea lave ai kitautolu ko e kainanga ʻo e fonua. Kuo kaimā ʻa e muli he tēpile ʻa e ʻEiki. Pea ko e ʻumaʻā ai ʻeta toe fakatōtōʻohi. Kuo lahi pē ʻa e tui ʻa e fefine ni. Ka ko e fehuʻi ʻo e pongipongi ni, pea mo e Sāpate Siaʻatoutai, ʻoku fēfē hoʻo tui? ʻOku fēfē hoʻo tui kia Kalaisi? Ke Kalaisiʻia mo kelesiʻia ʻetau langa mei taimi ki ʻitāniti. Ko e tui kia Sīsū Kalaisi. Tau fakaafeʻi pē kitautolu ʻa Sīsū Kalaisi ke pule ia heʻetau moʻui. He kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Mole ngaahi meʻa onoʻaho, uē kuo tau hoko ʻo foʻou. ʻOku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha tangata mo ha fefine ʻoku lahi ʻene tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke hoko ia ko hono ʻEiki mo hono Fakamoʻui, pea ke Kalaisiʻia ai ʻetau moʻui, pea ke kelesiʻia, ke tau ʻamanaki kotoa pē ki he ʻitāniti ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ke hoko mai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki kotoa pē kitautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e himi fakaʻosi 501, 501, kātaki mo meʻa hake ke tau hiva. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia, ʻi he fononga ni mo fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki langi. Moʻoni ʻoku faingataʻa, tā hakehake pē ʻa e hala. Hangatāmaki fau, ka mou tokoni ʻaki muʻa ʻa e tui ki homou ʻOtua, ko homou kapakau. Veesi fakaʻosi, ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui homou faʻa kātaki. Ko e mahafu ia, kau fuo kolosi pē ke aʻu ʻenau kalauni kuo pau, ʻoiau ʻa e fiefia. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni.